Ɛni tuzzuft uqbel zzwaǧ mačči d aheggi ifazen i tuzzuft daxel n zzwaǧ? Awufan ad wen-d-iniɣ isem n wemdan-agi ɣef ufa wen-d-hedṛeɣ tura, axaṭer nekk ḥeqreɣ-t. Yella yiwen wahil yettwassen mliḥ. D argaz-agi i t-id-ittqeddimen di tiliẓri. Ili yettmeslay-d ɣef Whitney Houston, yiwet n tcennayt, imi nettat tenna-d s wudem ibanen deg yiwen n wahil n tiliẓri belli asmi tezweǧ tella d taɛezrit. Ma d argaz-agi, ili yettmesxir fell-as yettaḍsa deg yiwen n wahil n tiliẓri dagi di Marikan, yenna-d ulac akk win ara yebɣun ad yaɣ taɛezrit. Argaz yebɣa tin ijerrben yakan tuzzuft. Argaz-agi ma yella yesɛa lmux, ya iruḥ-as, ya d amectiṭuḥ annect n uɛeqqa n tjilbant. Ad d-iniɣ yewzen azal n 10 ligram, mačči kilu d werḍel. Ḥesset-d i wacu ad wen-d-iniɣ. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ulac argaz anifi, ma yella yettxemmim s wul-is neɣ s wayen yellan gar iḍarren-is, ara yebɣun tameṭṭut ijerrben tuzzuft yakan. Acuɣer ihi irgazen yettruḥun ɣer yixxamen n lɛar, suturen taqcict imeẓẓiyen yerna mazal-itt d taɛezrit? Di leɛnayat-nwen, suturen taqcict ur njerreb ara tuzzuft. Akka i d axemmim. Acuɣer ara iqemmer wergaz s terwiḥt-is yernu ayagi ad s-d-yeglu s wayen n diri? Izmer ad t-neṭḍen lehlakat yettenṭaḍen s tuzzuft, tadist, uguren n tnefsit akked leɛqel, ɣef lḥaǧa ur nuklal ara. Ma yella txeddmeḍ zzna uqbel zzwaǧ, ulamma tzewǧeḍ ad tkemmleḍ ad txeddmeḍ ayagi. Ayagi ulac deg-s ccek. Amdan ur yettbeddil ara ma yella lmux-is yennum tigad-agi. Ad wen-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Ma yella keččini werǧin txedmeḍ tuzzuft uqbel zzwaǧ, ɛni ad k-d-yeɣli ugman-ik n tuzzuft? Xaṭi! Ɛni idmaren-im ur ttimɣuren ara? Ala! Ɛni ulac win ara yebɣun ad kem-yaɣ? Xaṭi! Annect-agi ad m-d-yawi aṭas inexḍaben. Ɛni ur tesɛuḍ ara dderya, ur tesɛuḍ ara lɣella neɣ le sperme, ur ttagad ad tesɛuḍ kter n wayen tettxeyyileḍ. Smeḥset-d, Sidi Ṛebbi yeqqar-d: "Ḥemmleɣ-ken. Imi ken-ḥemmleɣ, bɣiɣ ad ḥarbeɣ fell-awen yerna ad d-nubeɣ i wayen teḥwaǧem. Ɣef wayagi, ṣebret, mačči xaṭer tuzzuft d nnjasa neɣ d ddnub, ala, meɛna xaṭer tuzzuft d ayen ifazen mliḥ."